Anhte yubak kap ai shinggyim masha ni a matu, htani htana asak jaw ya lu u ga she, si du hpe awng padang dip nna, dai chyeju hkrun lam hta lakawn lanawn ya lu na matu, anhte a na sanggawm sa lam de e du shang wa sai Hkristu Yesu a mying ningsang hta e shawng nnan shakram yu nngai re. Tsawra ai nu wa ni, dai ni gaw nam htan lap nhtoi masat laban mung rai nga ma li ai. English hku gaw Palm Sunday nga nna masat dingsat galaw tawn da ai nhtoi langai mi rai nga ma li ai. Ndai nhtoi hta e anhte kabu nna awng nga ga ngu nna shawng nnan sawt lajin mayu re. Hpa majaw ta, Hkristu Yesu gaw yubak kap ga ai nang ngai anhte zawn re shinggyim masha ni hpe e, hkye mawai hkrang shaw la na matu shi a na sasana magam bungli jahtum rai nga ai. Wudang ntsa hta e anhte a matu galaw ya ra ai magam bungli bungsi a matu, masum ning sasana magam hpe gun hpai ngut ai hpang, Yerusalem mare de e dai magam hpe e gun hpai na matu, awng padang hte rai nna du shang wa ahkying aten ladaw rai nga ma li ai. Dai nhtoi hta e, Yerusalem mare hta e nga taw nga ai masha wunawng wuwa ni hku na gaw, shanhte hpe e hkye hkrang la na madu Yesu Hkristu du shang wa ai ngu ai hpe e, myit masin hta kamsham ai hte rai nna, kabu gara rai nna, nam htan lap ni hpe e di la rai nna, Hkristu Yesu du shang wa aten hta e kabu gara rai nna, hkapbawp hkalum la nhtoi ladaw mung rai nga ma li ai. Dai aten na Israela amyu sha ni a na prat hkrun lam hta e, Roma ni a na dip up tawn da ai tsinyam tsindam lapran hta e myit shaw shi shap, myit pyaw ngawn ai lam ni kata mat nna, galoi rai timung, myit ru myit yak hte na li la ai kandang hpe hpai ra nga ahkying aten, dai anan hta akan ngu na mai tsun ai, dai zawn re prat maka lam hta e, shanhte a na prat hkrun lam, galaw ai lam ni hta e, myit mang tsun shaga hkawm sa lam ni hta e, jaw ang ai hpe mung galaw hkrup ai, n jaw n ang ai hpe mung galaw hkrup ai a marang e, yubak ngu ai kandang hpe mung bai matut na hpai ra, myit mada shara n nga aten hta e, hkye hkrang la Madu Yesu Hkristu du sa ra ai law ngu ai shiga hpe e, shanhte na ma ai aten hta kabu gara rai nna hkapbawp hkalum la ahkying aten ladaw mung rai nga ma li ai. Dai re ai majaw, shanhte tsun jahtau ai ga ni hta e, Hosana, Hosana, hkye la rit law, hkye la rit law, ngu ai ga rai nga, Hosana ngu ai na lachyum gaw, hkye la rit, save us, hkye la rit ngu ai ga si ga ngau ni hte nna tsun jahtau ma ai aten rai nga ma li ai. Ya dai ni mungkan ting hta e hkrit hpa tsang hpa, anhte nlang hte a na myit pyaw myit ngawn kabu gara mai lam ni hpe e yawng la kau ya, Covid ana zinli a marang e, anhte myit ningsin sin myit lit li ra ahkying aten hta e, dai ni anhte myit masin hkumhkrang wenyi mahkra hte e, nawku daw jau nga ai Madu Yesu Hkristu gaw, anhte hpe dai zawn re tsinyam tsindam kata nna makawp maga la lu ai, hkye hkrang la lu ai Madu mung rai nga ai, ngu ai lam ni hpe myit dum nna, anhte nlang hte mung, Hosana ngu ai ga ni hpe e, Hkristu a hpang de e, anhte marawn jahtau let nna, anhte hpe e hkye hkrang la lu ai Madu Yesu hpe e hkapbawp la ging ai ahkying aten mung rai nga ma li ai. Dai re ai majaw, mungga ga baw hpe e, yu yu si si hku nna, Hosana ngu nna jaw da mayu nngai. Ngai langai hkrai na sanggawm sa lam hta mung, mungkan ga nna anhte dang di lu ai ngu ai lam ni n nga mat ai ahkying aten hta e, Yesu Hkristu hpe e hkye la rit law ngu nna tsun jahtau na lam hta kaga, ngai mung n lu nngai. Dai re ai majaw, ngai hte rau sha rai nna, tsawra ai nu wa ni, dai ni gaw anhte hpe hkye hkrang la lu ai Madu Yesu Hkristu hpe e hkye la rit ngu nna, anhte a myit mang ni hpe shabawn, myit masin ni hpe shagrit shanem rai nna, tsun shagara ging ai aten mung rai nga ma li ai. Chyum daw langai mi hpe hti na nngai. Madu Yesu Hkristu ndai Yerusalem mare de e du shang wa lam hte seng nna, matsing masat tawn da ai chyum ga ni, Mahte, Marku, Luka ni hta anhte mu lu hta e, dai ni ngai hku na gaw Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 21 kaw na hpe madaw hti na nngai. Ya shanhte gaw Yerusalem de ni wa nna, Tsanlun bum hta htawng ai Bethphage kahtawng de du magang yang, Yesu gaw sape lahkawng shangun dat nna, nan a shawng de na kahtawng de shang masu. Shaloi dun tawn da ai lawze kanu hte de a kasha hpe nan mu na myit dai. Dai yan hpe raw nhtawm, ngai hpang de dun wa marit. Masha langai ngai nan hpe lama ma tsun a yang gaw, nan mahtang gaw, dai Madu ndai yan hpe ra ai da, ngu nna htan mu. Shaloi jang dai yan hpe dat dat na ra ai, ngu nna shan hpe tsun mu ai. Dai lam chyawm gaw, myihtoi wa a ga dik wa u ga majaw byin wa sai. Shi gaw Ziun shayi sha hpe ning ngu mu, yu u, na a hkawhkam wa gaw sumnung ai myit rawng nna, lawze ntsa e rai sa, lawze kanu a kasha a ntsa e jawn let, nang kaw du na ra ai, nga ai. Dai sape yan mahtang sa nhtawm, Yesu shan hpe hkang dat mu ai hte maren, galaw ma ai rai nna, dai lawze kanu hte kasha hpe dun wa ma ai. Dai yan a ntsa e shanhte hpun nba mara nna, de a ntsa e shi jawn wu ai. Dai masha wunawng na malawng maga na ni, tinang a hpun nba ni hpe dai lam hta e nyep ma ai. Kaga hte gaw hpun na lakung lakying kran la nna, dai lam hkan e nyep ma ai. Shi a shawng e sa wa ai hte hpang de hkan nang ai masha wunawng ni gaw jahtau ma ai rai nna, Dawi a kasha kaw Hosana rai wa u ga, ndai Madu a mying ningsang hte du sa ai wa gaw a nga ai law, tsaw htum ai shara e Hosana rai wa u ga, nga ma ai. Daw kaji 9 du hkra hti mat wa ai lam rai nga ma li ai. Tsawra ai nu wa ni, ndai chyum ga hpe e anhte yu wa ahkying aten hta e, ndai ya hti mat wa gaw Mahte a kabu gara shiga laika kaw na rai nga ma li ai. Mahte hku nna me gaw, myihtoi ga dik wa sai, shi hkring dat ai ndai laika hpe madung tawn ai gaw, Israela Hkristan ni, Madu hpe hkap bawp hkalum la ai Israela amyu sha ni hpe shi madung dat na ka tawn da re ai majaw, ndai lam ni gaw dai ahkying aten hta sha ang katut na byin ai mabyin n re. Karai Kasang a na mahkyen, shinggyim masha ni hpe e hkye hkrang la na matu, hkye hkrang la ai wa du ra ai, ngu ai lam gaw tengman ai ga re, ngu ai hpe shi pahkam hkam ai lam re. Dai majaw, myihtoi ga hta tsun ai ga dik wa sai, ngu ai ga si ga ngau hpe e shi lang tawn da gaw, myihtoi Zahkaria laika daw kaba 9 kaji 9 kaw na laika ga si ga ngau raw hpe e, Ziun a shayi sha hpe ning ngu tsun u, yu u, na a hkawhkam wa gaw, anhte hpe hkye hkrang la na hkawhkam ni a hkawhkam wa gaw ngu mayu ga rai nga, sumnung ai myit rawng nna lawze ntsa e rai sa, lawze kanu a kasha a ntsa e jawn let, lawze kanu hte kasha hpe dun tawn da hpe mu ai. Luka kaw bai tsun ai hta e, kadai mung garai n jawn yu shi ai lawze kasha ntsa hta jawn ai. Anhte hpe hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu, hkawhkam langai hku na shang wa ahkying aten hta e, hpyen majan padang dip ninglaw nna shang ai hkawhkam langai hku na n re ai. Sumnung shingdi ai myit hte dai ni nang ngai anhte a na madu shara hta e nga nna, shagrit shanem let anhte a matu yubak mara nlang hte hpe gun kau ya na matu shagrit shanem ai Madu langai hku na du shang wa ai kumla rai na lam hpe e, Hkristu Yesu garai n du shi ai shaning 500 grup yin kaw na myihtoi Zahkaria gaw ndai mabyin hpe e, shi htawng madun tawn da lam hpe e, dik tup sai law, Mahte dai hpe pahkam hkam ai rai nga ma li ai. Shawa masha ni, wunawng u wa da, Luka laika hta e, matsing masat tawn da hta e, hpa majaw ndai shawa masha ni Hkristu Yesu lawze kasha jawn nna Yerusalem mare de shang wa aten hta e, shanhte a na lu malu hpun nba ni hpe nyep ai. Nkau mi bai rai jang gaw, hpun lakung lakying hkan na, hpun lakung lakying ni daw la nna, namhtan lap masat nhtoi rai nga i ya, dai ni anhte galaw taw nga, ni nawn ai namhtan hpun hkan na, dai namhtan lap ni hpe e la nna, "O, grai kabu sai law, grai kabu sai law, ya chyawm me gaw, anhte hpe hkye hkrang la wa du ra ai law." Dai ga si ga ngau dai hpe mung, Shakawn Kungdawn 118 kaw na la rai nga madu ai shanhte. Shakawn Kungdawn 118 hta e, daw kaji 25 de 26 hpe hti wa ten hta, "Yehowa e, ya hkye hkrang la mi law. Yehowa e, ya shaman ya mi law. Yehowa a mying ningsang hte du sa ai wa gaw a nga u ga. Yehowa a nta hta e anhte nang hpe sha-a nga ga ai." 118 lang na Shakawn Kungdawn laika hta e, shakawn kungdawn sara wa hku nna, du ni hpe kamhpa ai, masha hpe kamhpa hta, Yehowa hpe kamhpa gaw grau na mai kaja nga ai. Shi ndai lam hpe law law lang tsun wa nna, jahtum daw hta dai hpe tsun tawn da. Yehowa gaw mai kaja nga ai majaw, shi hpe shakawn kungdawn mu, shi a chyeju htani htana agrin nga ai. Yehowa a chyeju htani htana agrin nga ai nga nna, Israela amyu ni tsun nga mu ga. Yehowa a chyeju htani htana agrin nga ai nga nna, Arun a dap ni tsun nga mu ga. Shi a chyeju htani htana agrin nga ai nga nna, Yehowa hpe hkrit kamyin ai ni tsun nga mu ga. grin nga Karai Kasang a chyeju hta manoi manat chye ai masha ni tai na matu, Yehowa a chyeju htani htana agrin nga nga shi hkum nan tsun ai. Shi woi awn nga Israela amyu sha ni ndai hpe tsun u ga. Arun a dap ni Yehowa a magam bungli hta htinglu htinglai ai magam bungli hpe galaw nga, dai ni nang e nlang hte chyoi pra ai hkinjawng amyu ni tai lu a hkang lu, Arun a dap tsun na u ga. Jahtum jalai, Yehowa hpe hkrit kamyin ai ni tsun nga mu ga. Ndai lam hpe Shakawn Kungdawn sara wa gaw, shakawn tawn da ai lam ni kaw na Israela amyu sha ni, dai ahkying aten hta Madu Yesu Hkristu Yerusalem mare de padang hte shang wa aten hta e, shanhte a kaji kawa e makam masham a na kaji kawa, hkawhkam Dawi, Shakawn Kungdawn ai ga hpe shanhte bai la. Anhte hpe hkye la rit, save us. Hoshana rai u ga law, Hoshana, Hoshana. Tsun taw nga ai, nu wa ni. Hpa majaw ndai lam hpe tsun ai rai ta? Dai ni lam kaba mali hpe e garan nna, nu wa ni hpe n-gun atsam jaw na matu ngai hkyen tawn da nngai re. Hpa majaw shanhte Hosana nga na tsun jahtau nga ma ta? Dang di lu ai Madu re ngu ai hpe e, shanhte chye ai majaw re, nu wa ni, dang di lu ai majaw. Dai majaw Luka hku na gaw yu yu si si nna, shi matsing masat tawn da hta e, ya mare du wa magang yang nna, Tsanlun bum kadawng yu ai kaw du yang, sape hpung masha ni nlang hte gaw, shanhte mu yu sai magam atsam amu yawng a majaw, kabu gara let nsen kaba hte Karai Kasang hpe shakawn kungdawn mu ai gaw, Madu a mying ningsang hte du sa ai hkawhkam wa gaw a nga u ga law. Sumsing lamu e ngwipyaw ai hte tsaw htum ai sara e hpung shingkang rawng nga u ga, Hosana. Ndai lam hpe e shanhte tsun htau ai lam hpe, Luka hku na hte hku matsing masat tawn da ai. Tsawra ai nu wa ni, anhte karum kahtau ai lam kata mat ai zawn nga hkam sha nna, karum kahtau hpe anhte tam wa aten hta e, mai byin dang di na re ngu nna kam tawn da ai masha, dai kam ai lam hpe gara kaw anhte chye lu a ta? Lai sai aten na shi a na atsam dan hkung ai lam shara ra hta, ja gumhpraw yak hkak kyin tut hkrum ai ahkying aten hta e, ja gumhpraw lu lawm ai anhte hpe karum kahtau la lu ai wa hpe, anhte kamhpa let karum tam ai. Kalang lang machyi makaw hkrum ai ahkying aten hta ngai zawn re sara wun mung n re ai wa kaw e sa tsun na lam n nga. Tsi hte seng nna dang di lu ai wa kaw e, karum la e law, ngu na sa lajin laroi lam hpe anhte galaw chye ai. Mawdaw sangke ni zawn ne, mawdaw lama tam hten yang gaw, sara maw sat awng hpe sa tsun yang gaw, hka hkai hkai kanang chye. Dai lam hte seng nna ningja rawng ai wa langai ngai kaw she, anhte kam ga ai gaw, tsawra ai nu wa ni, shawa wunawng wuwa gaw Madu Yesu galaw dan wa ai masum ning na sasana magam a sakse lam hpe shanhte chye. Dai majaw, nang gaw Luka hku na shi a hpaji ninghkring ma rai nga i? Yesu Hkristu gaw yawng a matu re ngu ai hpe ma shi grau na dan dawng mayu ai majaw, shi a na matsing tawn da lam hta, shanhte mu yu sai magam atsam amu a majaw da, Yesu Hkristu a na atsam ningja lam ni, dai ten na jahtau taw nga ai wunawng wuwa hta e lachyum rawng ai, dang di lu ai lam re ngu hpe ma shanhte kam, dai majaw shanhte marawn jahtau ma ai re. Dai re ai majaw, nambat langai hta e, Madu Yesu Hkristu a na dang di lu ai atsam rai ni hta na, hpa baw ni wa rai nga a ta, tsawra ai nu wa ni? Anhte Yesu hpe kam ga, Yesu hpe jahtau ga ngu hte sha n ngut ai, gara hpa majaw anhte jahtau ging ai ngu ai lam hpe e, nu wa ni hpe n-gun jaw ai. Nambat langai hta e, Yesu Hkristu hpe e mu mada la lu ai, Yesu Hkristu hpe kam lu ai, Yesu Hkristu a na atsam ningja hte ahtawk hkrup ai ni, lawt lu ma ai re, tsawra ai nu wa ni, lawt lu ma ai. Yesu madun dan ai namik kumla ni hpe anhte yu wa ten hta e, Mahte, Marku, Luka hte e Yawhan, anhte kabu gara shiga laika ni ngu na tsun nga ga ai re. Yesu Hkristu gaw mauhpa namik kumla 37 daram hpe e, dai hta n-ga gai law law, Yesu galaw wa na le, masum ning ladaw hta e. Rai timung, Mahte, Marku, Luka, Yawhan hta e, shanhte mai byin dang di daram, matsing masat tawn da ai, labau ginshi tai wa ai, Yesu dan ai mauhpa namik kumla 37 ram nga re. Dai kaw na 30 daram gaw hpa baw re ta nga yang, shamai shatsai magam bungli de seng ai re. Madu Yesu Hkristu a na mauhpa namik kumla shinggyim masha ni n dang myit hkawn ai, atsam ningja lam ni hpe e, dai ni anhte mu lu ga ai. Dai 37 ting hte seng ai hpe ngai dai ni tsun ga nga, nye a ahkying aten n dang law nga ai. Dai rai majaw, dai 37 hte seng na chye mayu lam ni nga jang mung, i messenger kaw na, gan galaw dat jang ngai dai gaw page hte nawng rai na sa dat ya na nngai. N dang hti ai. Dai hta dai ni gaw COVID-19 ana zinli wa anhte hpe gamu na matu wang kawan taw nga zawn re ahkying aten re ai majaw, mi tsun ai hte maren, Mauhpan lamik kumla 37 daram gaw, 30 daram gaw, Madu Yesu Hkristu na shamai shatsai ya ai atsam ningja rawng ai re ai. Ana zinli ni law law kaw na shi shamai la majaw, mai tsai lawt lu ai ahkang lu ma ai. Dai hta kaning san ai ni hpe shamai shatsai ya ma ta? Myi n mu ni hpe shi shamai ai, myi bai mu lu ma ai. Na lahpang taw nga ai, tsawra ai nu wa ni grai ahkyak ai re ai, n mu lu ai, n na lu ai, na lahpang taw ai wa hpe shi shamai ya ai. Ga pyi n chye shaga mat sai, myi mung n mu, na mung n na gaw, ga pru wa na lam mung n nga gaw i? Ga n chye shaga wa hpe e shamai shatsai dan da ya ai sakse hpe e Chyum laika hta matsing nga ai. Hkum katsing si nna, hkawm sa hkawm wa yak hkak kyin dut hkrum nga ai ni hpe e, Hkristu atsawm sha rai nna hkawm sa lu na matu ahkang jaw ai lam hpe e, anhte mu lu ai zawn, dai aten Hosana ngu jahtau nga ai ni na ga ma ai, mu ga nga ma ai. Manggang gang nna, shinggyim wuhpawng kaw na shachyut kau hkrum ai, shinggan kau hkrum ai, myit kaji karen ai na nga pra ra ai ni hpe e, Hkristu Yesu san seng chyoi pra let e, shinggyim wuhpawng de bai shang wa lu na matu ahkang jaw let. Dai rai majaw, dai zawn re, n hpru n mai ai tsinyam tsindam kaw na lawt lu ai masha ni law law wa rai nga ai. Shi numsha ma langai, 12 ning ting sai htaw nna, shinggyim wuhpawng de dap na ban naw mahkrun n pru mat ai, shi sha ma hpe Hkristu shamai shatsai ya ai sakse ni wa kaba la nga ai. Kaba la ai makam masham hta, aw, ngai hku na gaw shinggyim wuhpawng de shang na mung yak, Hkristu hpe shamai la e law, ngu nna tsun wam na madang mung n nga. Byin mai taw gaw le e, Hkristu a na a palawng ban byau hpe sha pyi ahtawk la hkang lu dam taw gaw, ngai mai tsai lu na sahka wa a grai e myit n wai, myit n dawt, dai hta grau nna myit kaji let rai nna, shi grai n wam ai rai nna, shinggyim wuhpawng de htu matsut shang nna palawng ban byau hpe sha pyi hkra dat ai aten hta e, shi san pra lu ai, chyeju lu ai, gade kaba ta? Hkali hkawaw machyi makaw ni hpe, wunawng wuwa hpe Hkristu shamai shatsai ai. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa ni, Madu Yesu Hkristu hpe e lum la ai, Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni a na prat hkrun lam hta e lawt lu ai, ngu ai hpe e, dai aten na masha ni chye ma re majaw, Hoshana nga na marawn nga ma ai. Nambat lahkawng hta, dai lawt ai masha ni chyeju ahkaw ahkang lu ma ai re ai, tsawra ai nu wa ni, chyeju lu la ma ai re. Kalang lang ting hta mungkan ga ntsa anhte prat pra sak hkrung ai ahkying aten hta e, nu wa ni anhte myit dum ga law, n lu mayu ai kadai n nga, yawng lu lawm mayu hkrai re ai. Hpaji ngu hpe lu mayu ga ai, jang gumraw sutgan ngu hpe lu mayu ga, arawng aya ngu hpe lu mayu ga. Dai ni anhte na sanggawm sa lam hta e, ra kadawn ai lam ni, law law nga ai lam ni hpe anhte lu mayu ga ai re. Tim kalang lang shinggyim masha gaw, hpa baw hpe ra nna lu ra nga ga ai, hpa baw hpe gaw ra nna lu ra nga ga ngu hpe anhte atsawm n gawn ai rai sa lu? Dai ni Hkristu hpe e lum la kamsham ai ni a sanggawm sa lam hta e, ra kadawn ai chyeju nlang de hpe lu na ahkang hpe Yesu jaw da ai. Ya hten hkan gaw, i, bat mara sha kalang ram, gat sa gat wa loi galaw ra aten. Ya hten ai Walmart kaw du reng wa, ai gaw nang grocery section kaw na htaw, tsi section maga de hkrit mi gan sa na ngu na lai wa reng, ai agung alau kaba law, TV wa 65 let ma i, let ma 65 ting re hpe wa, 450 jan hte dut taw mu jang, aka agung alau kaba rai sai e. Tim ngai zawn re wa na matu gumhpraw 400 jan jai kaw na ngu gaw, chyip chyap gai myit yu ra baw ten ra nga, ngai gai ra taw nga sai e. Shaloi ngai myit chyam yu ai, TV ndai ngai ra ai i, ra ai i, ngu hpe ngai shen dinglik. Dai ten hta e ngai ra ai she rai nga ai, ngu hpe ngai sawn la. Ya nta gaw dung nga i, 32 lama 32 re TV mung nye matu gaw ram nga ai. Hpa majaw ra ai shiga madat na matu, ra ai documentary ni hpe gan yu la na matu, kalang lang i, dai mi lagawn shabran hku na family movie night galaw na ram ai, ra ai, dai hte re, ra ai she re. Kalang lang anhte na sanggawm sa, hpa baw hpe ra nna, hte e ra nna ngu hpe anhte n ginhka ai ten ni law law re. Ngai ndai IKBC tara tingnyang kaw na ma i law law lang ai hkaw ga gaw lawm. Rai timung, dai ni shawa masha ni chye la lu ai lam langai mi gaw, Hkristu hpe e lum la ni a sanggawm sa lam hpe e, Shanhte ra nga ai, sanggawm sa lam a ra rawt jat galu kaba, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shatan shadawng lu na matu ahkyak ai, ra kadawn ai lam hpe Hkristu jaw ya lu ai. A majaw, Hkristu shamai tsai ya lam hta e shanhte hkam kaja lu ai ahkang hpe shanhte lu la ma ai. Yubak a majaw prat hkrun lam shanut shanaw tai mat ai, agang chyalang byin mat ai. Shinggyim wuhpawng maga de e shang dap na matu, san seng chyoi pra ai hpunda, Karai Kasang a man hta dap lu na matu, n loi mat ai. Dai ni hpe e Hkristu Yesu hkye maw ai la ra marang e, san seng chyoi pra lu ai ahkang hpe e shanhte hkam la lu ma ai. Ahkyak ai lam re, ra ai lam re. Dai hta grau nna, yubak a majaw si wa htum wa na, htani htana ngarai kaw e, hkrum hkra ra na, tsinyam tsindam kaw na lawt nna, htani htana asak lu ai gade kaba re ta? COVID-19 byin rai gaw, ya, dai ni na anhte na sanggawm sa lam hta e, asak hkungkawm sa lam ngu gade ram i za loi nga ga, dinghta mungkan ga ntsa hkrung ai aten ngu ai, gade ram asak hte ni ya ta, anhte chye la lu ai. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 11 kaji 26 kaw e, Madu Yesu Hkristu shi nan tsun ai ga gaw, ngai hpe kamsham ai wa gaw si mat timung, ahkrung nga na ra ai, ahkrung nga na ra. Marhta yan Mari a kanau Lazaru, si wa nna me, nsung hku kau ba hta bang kau sai aten rai nga. Dai rai na, n pyaw n gawn ai hte Madu Yesu hpe hkap shawk, Madu e, nang nga taw gaw, an nga kanau ning n tai na re wa. Lazaru hpe rai n jahkrung n sharawt shi yang, Madu Yesu Hkristu Marhta hpe tsun, Marhta, nang ngai hpe kam ai i? Ngai hpe kamsham ai wa gaw si mat timung, ahkrung nga na ra ai. Ahkrung nga ai ngu ai lam hpe anhte gaw htani htana asak, ahkrung nga na continuous tense re gaw. Dai majaw dai hpe anhte Jinghpaw ga hku na gaw htani htana asak, English hku everlasting life, ထာဝရအသက်တာ Tsawra ai nu, kaning re tsinyam tsindam, dinghta mungkan ga anhte manam sa tai she re. Ya dai ni tara hkawng nga, sara maw san awng a na asak, ya dai ni 42 rai nga i? E, ngai 60 i, 70 i, 80 i, e, dai hta jan jang gaw tsinyam she re nga, shakawn kungdawn sara wa tsun ai i? Rai timung, nu wa ni, ya nang gaw Madu Yesu tsun taw gaw, htani htana asak lu na re. Dai ahkaw ahkang hpe e, Yesu hkam daga nga na tsun lai wa hpe shawa masha ni chye la lu ai re ai majaw, aw, Yesu hkye la lam hta anhte mung lawm lu ai rai yang, anhte mung lu na re, htani htana asak lu na re ngu shanhte chye ai majaw, Yesu hpe Hosana ngu na tsun nga ma ai. Labat kaba masum hta e, Madu Yesu Hkristu hpe e hkap la kamsham lu ai ni, asak hkrung hkawm sa lam ningnan hta e hkawm sa lu ma ai. Tsawra ai nu wa ni, prat hkrun lam ngu ai hpe anhte lata wa ten hta e, kaja ai hkrun lam hte n kaja ai hkrun lam mungkan hta sumpum nga ai re. Mungkan hta jahkring jahkra hkrung ai aten hta e, ladat jaw ai makam lam hta e anhte prat hkrun lam hpe gaw gap na matu grai na ahkyak ai. Ladat jaw ai makam lam hta e anhte prat hkrun lam hpe gaw gap grai na ahkyak ai. Madu Yesu Hkristu na ga sadi gaw, Yawhan a laika daw kaba 14, daw kaji 6, anhte yawng chye ga, kalang la n dum kau kau re. Ngai gaw lam rai nga ai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga ai. Dai lam gaw tengman ai lam re, asak hpe jaw ai lam re. Madu Yesu Hkristu hpe kaja wa na myit masin kraw dung kata hta yin la kamsham ai nta sak hkrung hkawm sa lam galai shai mat ai. Myi hkawm ga yu sai prat hkrun lam kaw nna, mai kaja lam hta shanhte hkawm sa na jin lu ai. Dai mai kaja lam hta hkawm sa nga ni, Karai Kasang a man hta myi man pa lu ai ahkang, dinghta mungkan ga ntsa gan pra ai aten hta e myi man pa na ahkang lu, gade kaba ai chyeju re. Mungkan hta anhte jahkring jahkra prat pra sak hkrung ai ahkying aten hta e, lam n jaw ai, n re ai kaw e hkawm sa hkrup jang, n jaw n ang ai kaw e kre wa chye ai prat hkrun lam ngu hpe mung, kalang lang anhte dum nga ra re. Dai majaw, lam kaba masum lam hta, anhte na sanggawm sa lam hta Yesu Hkristu jaw ya ai lam gaw, shi a chyeju hta e, ana zinli nga yubak hta e, htani htana ngarai hta e, ning ngai ra na kaw na anhte lawt lu ai ahkang lu ai, gade kaba la ai chyeju re ta? Dai hta grau nna, anhte ra kadawn nga lam ni hpe e lu na ahkang hpe e jaw tawn da ai chyeju. Sak hkrung hkawm sa lam ningnan hpe a e, htani htana asak hpe e hkam la lu na chyeju lu, kaba la ai lam re ngu hpe anhte myit dum ra na re. Jahtum hta e, nambat kaba 4 hta e, Yesu Hkristu, shi a na singgawm sa lam hta, shi a na galaw lai wa sai magam bungli hta hkap la kamsham ai Hoshana marawn taw nga ni a na singgawm sa lam hpe, shi mawai la lam hta, Yerusalem mare de nnan du ai aten hta shi galaw dat ai magam lam, nawku htingnu de shawng sa re, pawp hkalum la nna, nawku htingnu de shi sa. Nawku htingnu kaw du rang maw, dai aten na ni, hkungga nawng lu na matu dut ga ginlen, ka ga lu ga sha, manu maka ayai aya rai byin taw mabyin hpe sa mu. Namnak lawhpa myit, dai majaw Madu Yesu Hkristu, nanhte gaw nye Wa a nta, akyu hpyi e shara shatai na marai, lagut damya lungpu she nanhte shatai nga myit dai. Mahte 21:12 hte 16 lam du hkra anhte hti mau a yang, ndai lam hpe anhte mu ai. Lagut damya lungpu, namnak lawhpa myit ni, shinggyim masha ni a na, shinggyim myit ni grai sumpum nga, lu mayu, garut sha mayu, kut ai lam hta e, manu maka rai na, Karai Kasang hpe gaw shingdu dat, hpya lu hpya sha madang hta galaw taw nga singgawm sa lam. Dai majaw, Hoshana marawn taw nga ni hpe chye na hkawn hkrang lu na matu, dai nawku ai shara hpe san seng chyoi pra ai lam hpe galaw ai. Kasa Pawlu gaw Korinhtu hpung masha ni kaw shagun ai laika, daw kaba 1, daw kaba 6, 1 Korinhtu daw kaba 6, daw kaji 19 hta e, dai hta n-ga, nanhte a hkumhkrang gaw Karai Kasang kaw nna nanhte lu la ai hte, nanhte hta rawng nga ai chyoi pra ai Wenyi a htingnu rai nga ai nanhte n chye nga myit ni? Nanhte gaw tinang hkum hpe pyi up lu ai n rai, nanhte jahpu manu daw nna mari da sai ni rai nga myit dai. Dai re ai majaw, nanhte a hkumhkrang hte Karai Kasang hpe shagrau sha-a nga mu. Sara Palm Sunday de hpa wa seng wa sa ta? Seng ai nu wa ni, Yesu hpe myit masin hta tinang a hkye hkrang la madu hku na lum la ai, mi tang madun wa sai lam masum, lawt lu ai, hkam la lu ai chyeju, lam ningnan hta hkawm sa ai, anhte a singgawm sa lam hpe dai lam ningnan hta hkawm sa lu na matu, anhte kaning rai na re ta? Yesu Hkristu gaw ya nang gaw nawku htingnu hpe sa jasan seng ai. Dai ni IKBC ni anhte a na nawku htingnu hpe jasan jaseng na ahkyak ai, dai hta grau na ahkyak ai gaw, dai nawku htingnu hta e sa nawku ai Madu hpe Hoshana marawn taw nga ai anhte na singgawm sa lam hpe e jasan jaseng na matu ahkyak ai. Chyoi pra ai Wenyi shanu ai htingnu re da, dai ni anhte Madu nga ai, dinghta hta jahkring mi gan lang taw nga ai hkumhkrang ndai. Madu Yesu Hkristu n ra dik ai gaw, mungkan myit hpe nau machyu nna, namnak lawhpa myit ni hte rai nna, Karai Kasang ra ai lam ni hpe shinggan kau da na, tinang myit ra ai lam hpe nau wa myit numshawn shaw, shinggyim masha ni hta byin chye, yubak hpe shabyin ai myit masin ni nlang hte hpe jasan jaseng kau na matu, Yesu anhte hpe sharin ya nga re ai. Jahpu manu daw nna mari da sai re ngu hpe dum ga da, kasa Pawlu gaw ga saw. Ya na bat nga gaw Holy Week anhte sa ra sa na. Du na ra bat 5 ya shani gaw Good Friday. Hkristu Yesu nang ngai anhte yubak kap ai ni nlang hte a matu, yubak lit nlang hte hpe gun kau ya na matu, wudang hkrun lam hpe hkawm sa na gaw, ya na bat du na ra 5 ya shani rai sai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni namhtan lap nhtoi masat laban hta e, Hkristu hpe Hoshana marawn jahtau nga ai, Yesu Yerusalem a nawku htingnu hpe sa jasan jaseng dat ai zawn, anhte nlang hte Chyoi pra ai Wenyi shanu nga anhte hkumhkrang singgawm sa lam mahkra hpe, Yesu a mying ningsang hta e adum sha rai nna, Karai Kasang n ra ai lam ni hpe chyawm ai gaw shinggan kau da, Karai Kasang ra tsaw ai lam ni hpe gaw gap let shi a hpung shingkang hpe shadan shadawng lu na matu, anhte da ting ra na re ai. Tsawra ai nu wa ni, dinghta mungkan ga ntsa na, mabyin masa lam ni, anhte hpe jahkrit shama nga ahkying aten hta, anhte n kanyung mat ga. Anhte hpe e yubak kaw na shalawt ai Yesu gaw, anhte hpe ana zinli kaw na mung makawp maga shalawt la na re ngu hpe kam ga. Yesu jaw ya ai hkam ja ngwipyaw chyeju hpe lu la sagaw ai hte maren, shi jaw tawn da ai prat ahkying aten hta e, shi a hpung shingkang hpe shadan shadawng ga. Dai hta grau nna, Yesu anhte hpe asak ap nawng ai kaw du hkra rai nna, mawai la sai, hkye hkrang la ai chyeju lam hpe e manu shadan nna, Yesu madun ai sumsing hkrun lam hpe matut na hkawm sa let, shi a hpung shingkang hpe shadan shadawng lu ai kashu kasha ni tai sa wa lu na matu mung, matut na anhte n-gun da ting, myit n den shaja let, matut na Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan ga ngu na ga saw let, hpungdim yu nngai. Yawng hpe Karai Wa matut na makawp maga, bausin, lam woi madun let, chyeju jaw ya u ga.